Dwi'n cofio twrw o bod o dan y dŵr ac o gweiddi o'r top. Dwi'n gwybod, oedd o mond i eiliadau ddigwydd, oedd o'n teimlo fel oria. Dyna pryd nes i wynebu oedd o mlaen i lle oedd just asgwr yn acnawd. Oedd lot o waed. Oedd o fatha rhywbeth off ffilm, off rhyw horror ffilm. Haia, fy enw yw Cian Williams a dyma stori sut nes i bron iawn colli nghoes. Oedd hi'n 11 o Awst, bore braf ym Morthmadog. O'n i'n cysgu yn tu nain, dwi'n gwybod, efo mrawd y bore honno. O'n i'n gwybod ers noson gynt bod o wedi planio fynd allan efo grŵp o ffrindiau ar gwch. Ac o'n i dipyn bach yn gyrru gynnwys i ddweud gwir. O'n 5 o'n nhw, a digwydd bod oedd y 6edd person heb troi fyny. Oedd hi'n ffantastig o fora. Awyr las, o'r am cwmwl i weld. Nathon ni gario ymlaen am dipyn, neu dipyn bach o lol, lle pob yn cael turn i ddreifio, pob yn chwythin ac yn enjoy eu hunan. Ar ôl rhyw 10 munud, nathon ni ddod i Borth y Gest, lle agosau i Porthmadog. Stopio'r gwch, a nes i holi ar y dyn. Ydy o'n bosib i mi cael neidio allan yn mynd i nofio. A doedd yma'r rhy cyn ar y syniad, oherwydd bod o'n isio i leathers y gwch mynd yn lyb. Ond nes i fyny a mynnu a 2 hogan a 3 bachgen ar y gwch. A fi, ddathon ni gyd nofio, amser da, pob di gwirioni. Nes i benderfynu am y 4-5 tro i mynd yn ôl i fewn tan o pob arall wedi mynd yn ôl i fyny i gwch. Ac oedd y dyn y gwch digwydd bod i cael galwad ffôn a oedd o'n cymryd llawer o sylw ac oedd pob dal i chwythin ac yn enjoy hunan, so na neb yn cymryd llawer o sylw. A nath o jet ski dod rownd y gwch a nath i ddechrau mynd dipyn bach yn chopi. Nes i banicio dipyn bach oherwydd bod y dŵr, bod y tonna yn dod i'n ngwynaf fi. So nes i fel, mae'n well i fi ddechrau mynd yn ôl amdano y gwch. So nes i droi a gweld bod y gwch hefyd yn symud oherwydd effaith y tonna. A oedd hi'n symud amdan bision o graig oedd yn sticio allan. A tan oedd o ar ei ffôn, weiddodd rhywun wrtho fo. O, mae dy gwch di'n symud am y graig nad o flaen di. So, nath o refersio hi. Nes i banicio yn gweld hi'n dod amdano fi. So, nes i bwyso'n hyn i ffwr. A roed yng nghoes allan i drio pwysio'n erbyn y gwch i gael fi nôl. Deimlis i rhywbeth yn cydiad yn fi. A mi dynnodd o fi mor agos i cefn y gwch lle oedd yn rhywun i jyst yn pwyso yn erbyn y cefn. Ac erbyn hyn, o'n i wedi sylwi beth di ddigwydd i ddweud gwir. A o'n i wedi panicio rhyw lawar a o'n i jyst yn meddwl, dwi wedi cytiad mewn rhywbeth, dwi'n stuck. A nes i weiddi, dwi'n sownd yn y cefn. A nath y dyn y gwch panicio dipyn. Nath o ddod i'r cefn y gwch, ond oedd o'n meddwl bod o'n gwisgo cilcod. Wedyn cilcod sydd yn stopio, tynnu'r goriad allan o'r injan. Os oes rhywbeth yn digwydd yn y cefn, mae'n cael rhedeg yn syth a mae'r goriad yn dod allan, mae'r ignition yn dod off. Ond oedd o'n gwisgo hi ac oedd o'n gwybod. So redodd ei cefn a mae'n gafel ar ymreichia fi, mae'n tynnu fi. Ond oedd o'n cofio, wel, o'n gwybod bod yr injan dal on. So nath y prop releasio eto a tynnu fi'n bellach i fyny at yn groen. Erbyn hyn, o'n i wedi mynd mor bell o dan y gwch, oedd y dŵr dros yng ngwynaf fi. Dwi'n cofio twrw o bod o dan y dŵr ac o gweiddi o'r top. Dwi'n gwybod, oedd o mond i eiliadau ddigwydd, oedd o'n teimlo fel oria. Ath o'n rhedeg nôl i ffrynt a roth o'r injan off. A dyma o'n rhedeg nôl i'r cefn ato fi. A dyma'n tynnu fi allan. A dyna pryd nes i wynebu oedd o mlaen i lle oedd just asgwr yn acnawd. Oedd lot o waed. Oedd o fatha rhywbeth off ffilm, off rhyw horror ffilm. Oedd yna waed yn sgwrtio yn fa man, allan o bob darn yng nghoes i. O'n i'n gweld yn asgwn o top, just bron iawn o top yn hip i lawr i'n rhoed, oedd yr asgwn i gyd yn glir i weld. Ac oedd y mrawd wrth gwrs yn eistedd dros nesaf fi, ac oedd o di panicio. Peth gyntaf sy'n dod i feddwl rhywun pan maen nhw'n gweld rhywbeth fel yna, wel, mae ni wedi dod i diwadd, lle. Oedd yr conversation rhwng fi a mrawd yn reit serious i feddwl bod yna hogyn 12 a hogyn 16 oedden ni. O'n i'n meddwl na hon oedd diwadd ohono fi, lle. Ac o'n i'n ailadrodd o dwi'n mynd i farw. Na, ac oes i'n mynd i farw, ond oedd yn convincing iawn. Ffordd oedd o'n deitha fi, oedd o'n sgrechian ac o'n crio hun.
Dwi'n cofio troi rownd a sbio ar cefn y gwch a gweld gwyneba yn ffrindiau fi gyd, a dwi'n byth anghofio gwyneba nhw. Oedden nhw wyn fel ysbryd, oedden nhw mewn sioc i hunan. Ac oedd hi jyst yn bizar, o'n i'n coelio bod fi wedi bod mor gen fi gynnwys yn noson gynt, i feddwl, o, dwi'n marw eisiau mynd ar y gwch na. A jyst am arw'n eisi. Athyn ni gyrraedd Porthmadog, ac oedden nhw wedi ffonio yr air ambulance erbyn hyn. Do'n ni'n gorfad ar gwylod y gwch ma, ac oedd y pobl ma i gyd ar y top yn sbio lawr arno fi. O'na gannoedd y bobl na, cos oedd hi'n ganol rha, Porthmadog yn le prysur. Ac oedd y pobl ma i gyd yna yn syllu arno fi, ac oedd yn effernol. A wedyn glwys i llais mam yn gweiddi ar y top. A byth anghofio twrw i llais i yn top yn gweiddi Cian beth ti wedi wneud. A o'n i, wrth gwrs, di upsetio yn gweld hi, a wedyn ddoth yn had, a wedyn oedd nain y taid, o pob di gwybod, cos oedd yn heulu fi'n busnesu. O pob di dod yna i weld pam bod yr air ambulance yna, a oedden nhw'n disgwyl gweld fi'n gorfod yn fanna. So digwydd bod, trwy lwc, oedd yn heulu fi gyd i troi fyny ar y harbwr. A mewn ffordd, dwi'n hyd yn meddwl, os fyswn i wedi marw y diwrnod hwnnw, swn i wedi gweld gwynab pob cyn mynd, lly. So o hwnna mewn ffordd yn gysur i weld pob yn fyny ar y top na. Dynod nhw fi i ffwr o'r gwch a roed fi ar stretchar at y hofrennydd i'r operating room. O'n i fewn yn am 4 awr. O'na lot o muscle a tissue a nerve damage yna. So nath hwnna gymryd 4 awr i ddechrau, i orffan y llawdriniaeth. Yn gymryd 700 o bwytha i gau nghoes i. Oedd yna 6 tu fewn hefo'r nerfau a'r muscles, 100 tu allan. A digwydd bod, diolch byth, do'n i heb fracture o ddim byd, do'n i heb twtsiad asgwrn. A hefyd, oedd y main artery yn iawn. O'n i wedi dod o modfedd, apparently, o hitio'r main artery. Well, so stori wedi bod yn hollol wahanol, so hwnna wedi cael ei hitio. Ges i fynd i weld rhywun efo counselling, lle, oherwydd y damwain. O hwnna'n rhan mawr o mywyd i ar un adag, cos bod fi ddim yn gallu prosesu be ydi digwydd mewn ffordd. O'n i wedi bod trwy gymaint, a oedd o wedi chwalu lot o'n mywyd i, lle. O'n i wedi mynd o hogyn ifanc, oedd yn edrych ymlaen i fynd allan efo ffrindiau ar y gwch, i'r hogyn ma oedd yn styc ar y gwely a ddim yn gallu symud o gwbl a yn styc mewn cadwrolwyn. O'n i'n styc mewn cadwrolwyn am 2 flynedd wedyn, o'n ag off, chi. Mae bywyd yn teimlo fel, fatha anreg bob diwrnod i ddweud gwir. Ni'n sbio nôl ac yn gweld fatha ni ddweud beth sydd wedi gallu bod a lle ydw i rwan. Dwi'n mewn lle hapus, mae gen i fi 2 goes, dwi'n fyw, dwi'n iach. Ac dwi jyst mor falch i fod yma.